Sanibonani molweni ndiyanamkela ku-channel yam. uSiboshi ke uzincamile ke wayocela uxolo kuJabu ke. uJabu uthe lena into ayamkelekanga tu. uSibongile ke ucele i-second chance ethi uyathembisa ngeke aphinde ayenze into ayenzileyo and ngeke azisole ke xa emnikeza. uJabu ke umbuze uba uyafuna na ukwenza umohluko kwifemeli yakho. Uthi ke yena ke yes uyavuma and uthi yena ke uJabu uyabhiliva ekumnikeni ke umuntu i-second chance. Le into ingaphinde yenzeke. Uthe ungabodlala ii-feelings zakho, yikade loo nto emsebenzini. Oodlamini babalulekile kule khampani. Empilweni nje usazodibana nabantu ongabathandiyo and uphinde usebenzisane nabo. So ukuze yonke into isebenze, you must always check your emotions. Uthe ke uSibongile, ndiyakuva mnumzana, ndiyakuthembisa angeke uzisole, ngeke iphinde yenzeke into efana nalena. Hayi ke baye bohlukana ke. Phetheni ke noVusi baphinde badibana ke kwimithingi kaJabu ke ekhona ke namhlanje uSibongile. Uxolisile ke uJabu ngesenzo esenzeke ngezolo and ethi ke yonke into i-right, ngeke iphinde yenzeke into ebiyenzekile. Phetheni uye wathi ke good. uSibongile ke uzithulele, baqhubekile ke nemithingi, yazibhalela ke usisi ukhona, akho mntu umbuza nto, kwenziwa yonke into eyenzekayo ngohlobo olufunwa nguJabu. After imithingi ke bavalelisile, bamshiya ke uVusi apho. uJabu ke uthe ucela uSibongile ayomnceda kwistudiyo sakhe, so bahamba ke besiya apho. Bafikile ke kwistudiyo apho ke uJabu ke wafaka khona i-apron kuSibongile kuzokwenziwa ke udongwe apha. Waqala ke uJabu ke naye wasifaka eyakhe ke apron, wabeseyombonisa ke ethi ke udongwe ke lususa zonke iingxaki zakho ke. Bebehleka leyo ke into basithi ayibo into eyayenzeka phi leyo. So uye wathi ke makeze ke azomenzisa ke naye. Hayi ke indlela ebembambe ngayo guys, ebelapha ngemva kwakhe embambe izandla ezi embambisa udongwe. So uba ubungangena pha ubungafunga uthi aba bantu bayathandana, nangendlela bebejongene ngayo nje yonke into ibingenzeka anytime. Baphazanyiswe yifowuni kaSibongile eyaringa wabesephakama ke eyobamba yona, kanti nguWenzeni, umxelela ngoNomfundo olahlekileyo. So ke uSiboshi wethu uhambile ke wayeThekwini wayodibana ke nabasebenzi bakwaDlamini bengaselwandle apho bebedibene khona bezothandaza, belayite ke amakhandlela, kuthelwe neeqhiya ke apha. So bakuthe kusenjalo ke kwafika uKwenzo ezobajoyina apho ke afikele khona kuSibongile embuza ke ufike sesithi dak dindi. Wabesebuza kuSibongile uba uzokwenzani apha. Wabesithi hayi bo kaloku ungalibali uba ngubani olahlekileyo apha, nguNomfundo, ambiza ngo-anti ke, ozisa ukukhanya kulaa ndlu. Uthi ukungabikho kakuNomfundo ke kowabo kuyavakala, so naye ubona into uba makazoba kule ndawo bakuyo. So bebebambene ke ngezandla bethuna kuthandazwa kujongwe elwandle. So uKwenzo ke akangathethe nto ke noSibongile, kodwa ke uba besazi ikhona imbiza evuthwayo phakathi kwaSibongile noJabu, although ke uSibongile ngekazi, but uJabu uyabonakala into yoba yena ikhona into ayithandayo ngoSibongile. Enkosi, ngicela siqhubeke, subscribe, silike, singakhomenta futhi. Bye.